Kōpeḷḷọk iien in kōn jar. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō bwe ej pād ilowaan ṃōn Jisōs rainin, en ba amen. Ilo bok in Sam 110 ej ba, iar ṃōṇōṇō ke rabar ñan e jen ilọk ñan ṃōn Jeova. Rainin jej jutak ilowaan ṃwiin kōn jouj an Anij. Amen. Ekwe lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, ilo arro in baitik Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk ainikieṃ ilo raelep in. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Jeorḷọk am bōd, clear e kōm Anij. Kakāāl Jetōb aṃ ilo raelep in rainin, ajewōj service in aṃ. Aolep service ko an King rej kōṃṃan rainin, kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar aṃ en eṃṃakūt. Eṃṃakūt ibwiljin aolep ro rej lead ilo worship Anij. Kaanemkwōj kōm Anij, kōrọọlḷọk kōm. Ajewōj jendikdik ñan rūtto aolep rein ilowaan ṃwiin Anij, rein im rej tuning ippem Anij, kōjeraaṃṃan er. Ro im rej itok wōt ilo iaḷ ko aer Anij. Irooj ajewōj karijeraṃ ilo raelep in rainin. Kapiti anointing aṃ ioon Anij. Kōṃṃan bwe kōmin kōpooj būruōm ilo am naaj kōnono ñan kōm Anij jān naan kein aṃ rekwōjarjar.